Ndibulisa ke abaphulaphuli emakhaya ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu molweni. Tatam ndifuna nje tatam ukusinike nje amazwi okokuba sigoduka. Ndike ndakubona kwenye indawo ningazi noba usezimine undulula abantu noba ubusenza ntoni. Khawusinike nje amazwi oba sigoduke kuba sikulena inyanga yokuba kugodukwa ngoba kukho abantu tatam abathi anisoze ndilibeke ekhaya. Ndirhalela ke ukusinikeza ukusikhuthazele lo mntu okokuba khakugoduke kulena inyanga sosuswishele i-Christmas emyoli. Bishop, Yes tata. ingxaki esinayo sonke asifundiswanga ukuzonwabisa. Siqhele ukonwatyiswa ngabanye abantu. Lixesha lokonwaba eli. Qha kuba siqhele ukonwatyiswa nabo bantu bangafuna ukugoduka kungenxa yokuba emakhaya abazali nabantu abaqhela ukubonwabisa abasekho. Mhlawumbe kufike ixesha lokuba umuntu makafunde ukuzonwabisa ngokwakhe. Lixesha lolonwabo eli. So masifunde ukuzonwabisa, masiqhubekekeni sonwabele iChristmas kodwa iba neplans zokuzonwabisa wena ngokwakho. Banqabile abantu babaphelanga abaza konwabisa abanye abantu. Akukho umuntu umfundisi wami obekwe nguThixo specifically to make me happy. A person designed to make me happy ezulwini uba lo muntu udalwe nguThixo bazokwenza mna ndibe happy. There's no such. Make yourself happy. Zenze wena ngokwakho ube happy. KuDisemba lo owunikwe nguThixo okokuba wena ube happy. Xa ungakwazi ukuzenza happy ngokwakho then ncama. Bukeli uyatsho ke pha utatufanele uthi khakuzonwabise zenze wena khakuqale lilonke tatam uzama ukuthi abantu bagudi ngoku konwabiseni abanye abantu abekho kude kuzonwabeleni.